Hello! Ako ay nakadapa. Bakit? Alam mo ba kung bakit? Kasi ako ay nalibang at baka lumapas yung tae dito. Daray mo sa hand. Sige, sipa, diba? Hagbungjog ka. That's you. Look at yourself. Hait ra ba kag kukubay? Mag-ilis may diaper karon taod-taod. Smile sa smile. Bre. Yeah, bye-bye. Ilis may diaper. Ba! Wow, hoodie. Wow, na jacket. Si Bibi na hoodie. Charan! It's a onesie hoodie jacket. A onesie. Ano po din chupo niya buslot. Ay, ipa ako niya. Ala. Ipa ako niya. Ako asabi. Ba! Ang hoodie kahigo kayo ang ulo. No space for new message. No space for head ang imuhang hoodie. Wow, pink, flower. Hi, say mama. Say mama. Wow. Hi! Look at your outfit. It's so cute. It's so cute. Why are you so sad? Smile naman dyan. Wow, so cutie. Hello, everybody. Hello to my fans. I love you. Bye-bye. Tik. Akong ipatulog si Bibi pero sige hilamos. Tulog na, baby. Tulog na, baby. Tulog na, baby. Lalala, tulog na lagi. Dara tutoy, sige. Nga. Lala. Kibaw siya sa tutoy. Pero na isa nina. Mao ni favorite position ni Bibi. Kung mahilak kay mo undang sa hilak basta maglingkod. Nya. Maguntol-untol. Murag sakay og kabayo. Tulog. Hey, ya tigrig. Cry ko no. Uy. Di siya ganahan. Sapot siya. Ato pasakyon sa kabayo. Sakay sa kabayo. Tigrig. Tugon na. Tigrig.
Hi! Hello, my friends. I'm gonna sleep. Bye! Gikapoy kay gibalibag-balibag. Sukuan niya. Tiktuyok ganina ngana. Lala. Lala, sukuha kayo. Shh. Hilak. Baby, hala na bird. Oh, bird na friend. Hello, bird friend. Hello, bird friend. Uy, nawa man nilupad. Ibisita sa imong bird friend. Ay, laka mong hugas na si mama. Ito ra imong bird friend, oh. Hello. Uy, nalupad. Wait, Laura. Hello. Ay, nawa man. Bah. Wow, kanay sa forma ni Bibi. Mo ni hood. Wow, kanais. Hala, grabing kisi-kisi. Oh, may undang. Marag bulati. Ganina, radyo ni siya. Lo. Sige, sumbaga na. Kana. Na. Sige. Hindi ko lata. Lo. Sipa. Lo. Sige. Wow, may bagong toy si Baby. Wow. Oy, nabuyan. Wow. Si paan niya. Matingog. Tcharan. Si Pai, Bi. Si Pai. Ba.